Hiam ia anai bơ̆n pran lah, ia anai lah, pran lah. Hiam lah. Lĕ mơ̆n ia lah anai kơ. Kring ta anai čăk hmâo, lĕ mơ̆n ia lĕ anai anai. Pĭt kôč hmâo mă anai anai. Wah. Anai rem mơ̆n ia anai, biă đe bư, đe bư anai, huĭ yang pĕ klĕ anai. Yuh jĕ kơ lĕ, yang ha pĕ lĕ. Hmâo mă ma boh anŭn. Ƀu boh lu lĕ, ha phŭn boh, phŭn boh. Čăp ma phŭn, ma boh. Lu ƀu lu lĕ, kơ thum anai mơ̆n ñu boh anai. Čang hmâo jeh tơnap anai lĕ. Thâo thĕ đơi bơ̆n anai bơ̆n ma yŏng dơi ñu anai. Anai yŏng phŭn ñu anai anai. Lĕ anai. Lĕ anai anai. Lĕ anai anai. Anai, ñu ma čô. Ma yŏng dơi ñu. Anai anai. Ôh, lĕ ia mơ̆n anŭn. Lĕ anai hmâo mơ̆n anai anŭn. Mơ̆n anai kơnai. Blah anŭn anai. Blah, blah, blah anŭn mơ̆ đon ruăč, jeh đang huang mă. Phu thu lĕ pioh pla tơnap anai. Pô ñu ta kiă plak, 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 tơ hăng să lah yang hiam kreo kông anai kah. Lĕ ta anai, anai hiam mă. Lĕ ta. Anai, tai ñu dih hur să anai, tai ñu dih anai. Hiam mă, djơ̆ mơ̆n grê Yuan anŭn, mơ̆n Yuan anŭn, anai mơ̆n grê đưm či dih. Ê, yă ƀă pioh kơ či dih anai. Anai, anai. Lĕ. Ñu rŏ. Kơ klĭ krăč ñu dong lĕ. Rŏ. Rŏ. Anai, đung mơ̆n ia lĕ, mơ̆n ia grê či dih anai. Tŭp tu lĕ sĕt kơ lĕ. Anai lĕ, đung mơ̆n ia djơ̆ lĕ, lĕ blơr bơ̆n ta. Mơ̆n ia jơmăk anai. Wah. Rŏ, anai ƀu gĕt ha kơ kueo anai rŏ. Gĕt ta sang ñu. Tŏk la, tŏk pŭp anai, tem măm hăng hra ngŏk ta lah. Hiam lah, gĕt ta lah. Anai pơmăn kơđŏk ta lĕ. Krŭk, ia bah ta lĕ, mơnơ̆ng lĕ. Mơ̆n mơnơ̆ng kơ mơ̆n mơ̆n ƀu gĕt, mơnơ̆ng kơ ƀu gĕt mơ̆n ta anai. Djai, ta anai. Pơdip ta. Tơbih huă anai anai. Yang hmâo mă mơ̆n, yang gĕt, yang hmâo mơ̆n, mơ̆n yang hmâo yang ih. Ta hiăp mơnơ̆ng anŏ yang ta anai, djai, ta anai ta. Hơ, lah, lu ka. Prăk ka, yang ƀơ̆ng mơ̆n hiam ka. Krŭk ia bah hăng anai. Ngă hăng tăng biă hiam tĕt anai, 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 lĕ ta. Kreo anai.